Happy Sabbath bana, ke a le dumedisa letsatsing lena la kajeno le halalelang leo Modimo a re kopantseng mmoho le lona hobane ke teng ho tla le etsetsa pale. Lebitso la ka ke mme Malehloenya Nkhasi, eo le mo tsebang ya hlolang a letsetsa dipale ka mehla. Atamelang re tlo mamelang ha e qaleng ka ho phutha matsoho a rona mme re kwale mahlo. Ha re rapeleng Jehova Modimo wa rona, Ntate ya matla ohle, ke hoseng hona ho ratehang ho hotle o re fileng letsatsi la phomolo. Bana ke bana Modimo wa ka lokileng, bana ba tlile morena o tla mamela dipolelo tsa hao tse tswang lentswe la hao, ditaba tse monate tseo ka tsona re tlo ho ithuta lerato la hao le mosa le qenehelo ya hao hodima rona. Elisa dikelello tsa rona bohle morena ba tlang ho utlwa pale ena, mme ame maphelo a rona ka tsela e kgethehileng. Hlonolofatsa tsohle le nna o hlonolofatse morena ha ke tla mamola lentswe la hao o bua le bana. Re a leboha ka Kristo morena, amen. Letsatsing la kajeno lena ke tlo le phetela pale eo sehloho sa yona se reng tumelo e ileng ya isa kapa eo ileng ya tlisetsa mme Thabo. La utlwa ke re bana, tumelo ye ileng ya tlisetsa mme Thabo. Re tla utlwa na mme enwa ke mang, tumelo ya hae o na dumetse hodima eng. Re tlo bala bukeng ya rona ya Samuele wa pele, kgaolo ya pele kaofela ha yona, empa ke tlo le qoqela yona ke se ke otla ka bokgutshwanyane. Itse ke Samuele wa pele kgaolo ya pele. Bana ba ka, ditaba tse re tlo ithuta ka tsona mona ke tsa lelapa leo ho lona ho nong ho ena le bomme ba babedi le ntate le bana ba le teng, empa re tlo utlwa hore na ka hare ho lelapa lena ho etsahetse jwang, ke mang mme enwa ya ileng a ba le tumelo, na ho ile ho etsahalang ka yena. Ditaba tseo re tlo di bala mona bukeng ya Samuele di re ntate o ne a le teng, eo lebitso la hae e leng ntate Elkana. Ke ntate Elkana. Ntate Elkana o ne a ena le lelapa le letle, empa mofumahadi wa hae wa pele kapa mosadi wa hae wa pele ha ka ba a fuwa bana. Ya ba ntate Elkana o ba le mofumahadi wa bobedi, jwale o sana le mafumahadi a makae? A mabedi. Ya moholo mme kapa mofumahadi o ne a bitswa mme Ana. Mme Ana o ne a sena ngwana ho hang, ntate Modimo o ne a so mo fe ngwana. Ya ba mme wa bobedi ena o bitswa mme Penina. Mme Penina o ne a ena le bana bao e leng ba hae. Bana ba mme Penina ba ne ba bitsa ntate Elkana ntate. Ra utlwisisa ha ke re, jwale mme Ana ena o ne a sena ngwana le haele a le mong fela. Jwale ho thwe mme Ana o ne a phela bophelo bo bodutu bo seng monate. Pelo ya hae ka mehla le mehla e labalabela hore eka le yena a ka be a ena le bana. Ke le jwetse bana ba ka, lelapa le monate jwang ha ngwana a le teng. Ha le le teng ka mono ka malapeng a bo lona, batswadi ba lona ba le rata haholo, mme ho ba monate he. Jwale mme Ana yena o ne a sena ngwana. Ho thwe ka dinako tse ding e ne re le hare o bitsa bana ba mme Penina o wa ba roma, e ba mme Penina o tla dula a mo hopotsa hore butle bana ke baka, wena akere ha ona ngwana. So o na buelwa dipuo tse bodutu tse bohloko ka mehla le mehla. Empa hona le ntho e ke e ratang, monna enwa wa bona kapa ntate enwa, ntate Elkana, ho no sena le ka mohla a neng a soma mosadi wa hae kapa a mo utlwisa bohloko. Ho thwe na mo rata haholo, ebile ha na ka mmona a sa thaba o ne a mo atamela ka mehla, ra mofumahadi wa ka, mohatsaka mme Ana, ebe molato keng? O bonahala o hlorile, ho etsahala jwang? Ebe mme Ana o tla nna mo bolella hore ke labalabela hore ka letsatsi le leng ntate Modimo le nna a tle a mphe bana. Jwale ho thwe lelapa leng
le ne le na le tlwaelo ya hore selemo se seng le se seng ba tsamaye ba ye sebakeng seo thweng ke Shilo, moo ho nong ho tshwarwa teng dithapelo tsa selemo. Hore jwale ka ha le rona re tsamaye re ye diphuthehong tsa metlotlwana kapa camp meeting ka selemo, ebe re nka mefao ya rona re ya tsamaya re ya hole kwana mo diphutheho di lo kopana teng. Jwale ho thwe lelapa lena le lona le ne le etsa jwalo ka mehla le mehla eba ka mehla le mehla ntate Elkana o tlamehisa mafumahadi ya hae a bitse le bana a ba bolella ha re itukiseng ke nako ya thapelo, re ya tsamaya re ya Shilo kwana dilong ka matsatsi re ya thapelong. Batho ba itukisa selemong sena, ba itukisa. Mme Penina a lokisa bana ba hae, hwa pheuwa mefao, ba itlhophuwa hantle, hwa tsamauwa ka nnete. Ba fetse ba tsamaya ya ba fihla sebakeng sena sa phutheho e kgethehileng, moo ho nong ho uwa teng. Batho ba ilo rapela, ba bang ba ilo leboha. Ke a kgola mme Penina le yena ona ilo leboha, ke a leboha ntate Modimo o mphile bana. E mong le mong a ilo leboha ka mokgo a lebohang ka teng. Ya ga ba se ba fihlile mona bana ba ka Shilo sebakeng sena sa thapelo, ho thwe ilare ha ba lokela ho ja, ya ba mme Hana o hana ho ja. Molekane wa hae wa mo botsa, mme Ana ja hle mme, a ko je o tlo tseba ho phomola. Ya ba mme Ana ha je, o hlogile moyeng. Ya ba bolella hore ke sa ilo rapela lekunutung. Ya ba wa ba siya mona moo ba leng hona teng, a kena ka hare ho tempele bana ba ka hare ho kereke. Ho thwe ha kena ka mono a ba ya sebakeng se lefifi moo a fihleng a kgumama teng, a sa batle le ho bonwa ke motho. Ya ba wa qalella o etsa thapelo. Ha o nahana rapella ebe o na rapella hore ho etsahale jwang? O ne a rapella hore ntate Modimo a ka ya mo fe ngwana. Bana ba ka ho thwe ya ba mme wa rapela fela lentswe la hae le sa tswe, ho sena motho a mo utlwang, a pepenya melomo fela, a bua le Modimo wa hae. Dikgapha tsa hae di ntse di theoha marameng a hae. Tumelo ya hae eo re buileng ka yona e ne le hore ke tlo bua le Modimo wa ka letsatsing lena a ke a mphe ngwana, ke kopa ngwana. Ho thwe ya ba ha ntse a rapela mono a bebenya melomo ya hae, ya ba moprofeta wa kena ka tempeleng. Ke a mmona ka seaparo sa hae se setelele, a tlamane, a hlaha monyako, a tsamaya hantle, a iketlile. Ha re o fihla mane a le tareng, o a bona hore motho ke enwa mona. O a mo sheba, o fumana hore ke mme, ebile mme enwa o kgumame fela jwale o ntse a bebenya melomo. Moprista e ne le ntate Eli lebitso la hae, moprista Eli. O a mo atamela, hela mme, ho etsahala jwang? O nwele jwala? Pheng ha eka ekare o tlo bapalla ka hare ho ntlo ya ntate Modimo moo, o tla moo o tlo tla o bebenya melomo, o bapalla ka moo, o nwele jwala? Yona ntho e moprista ileng a nahana hore mme e ska ba o na le bothata. Mme a ba o tswela pele ka thapelo ya hae, itse ha a qeta a re amen. Ya ba o bula mahlo a hae a re ntate moprista, ha ke anwa jwala, ke bua le Modimo. Ke kopa hore Modimo wa ka yeo ke mo tshepileng, yeo ke nang le tumelo ho yena, a ke a nhlonolofatse ka ngwana. Ao moprista ya ba wa swaba ka nnete, mme ntshwarele, ke kopa Modimo wa hao, Modimo ya mmatla hohle, a tle a o etsetse ka moo o seng o kopile ka teng. A re amen. Ya ba mme wa tsamaya o kgutlela mane ho molekane wa hae le lelapa la hae. Ho thwe ka nako ena sefahleho sa hae se ne se edile, se tletse kgotso, a sa bontshe sefahleho se sosobaneng. Ya tseba nako baneng tumelo ya hae e ne le ya hore Modimo wa ka o utlwile thapelo ya ka. Ke tloha mona ke utlwa hore ntate Modimo o tlo mpha ngwana. O thwe la ga fihla a di kopa dijo, di kae dijo tsela? A ja, a sa phuthulohile, a se a thabile. Ya ba mme Ana tumelo ya hae ka hare ho yena e mo kgodisitse hore ngwana o tla ba teng. Ho thwe ba kgutlela hae ya ba kgutlela lapeng moo ba neng ba tloha hona teng ha bo bona. Itse ha nako e ntse e ya, mme Ana a hlokomela hore wa tseba ke lebeletse ngwana
Jehova Modimo ke a leboha ntate wa halalela o mphile ngwana go thwe mme ana ya ba o dutse a lebeletse ngwana hae a mo lebeletse itse ha selemo se fela ya ba o na le ngwana lesea le letletletletletletletletle go thwe ya ba mme ana o re ngwanenwa yo Modimo a mphileng yena ke tlo mo busetsa ho Modimo ke tlo fana ka yena tempeleng o etsa qeto a re ha re kgutlela Shilo selemong sena hape re ya thapelong ke ilo fana ka yena ho mo priester Eli hore ngwanenwa wa ka ebe yena ya tla sebeletsa Modimo bana ba ka ho thwe ka nako yena ya ne thapelong ha ntse a rapela o na ile a hlajwetsa ntate Modimo le pulutung a re ntate ha o ka arabela thapelo ya ka fela wa mpha ngwana eo ke tlo mo kgutlisetsa tempeleng a o sebeletse thabo eo mme a nang le yona lekgetlong lena ngwana o teng ya hopolana lebitso la hae ne le mang lebitso la hae e ne e le Samuele ntate Modimo a arabela thapelo ya mme ana le hopole Thuto na itse tumelo ya mme ile ya mo etsetsa seo a neng a di kopa ho ntate Modimo hobaneng o ne a ena le tumelo ka jeno ka ho lelapa ho monate ho na le bana ba mme Penina ho na le ngwana ya bitswang Samuele e leng mora wa mme Hana ka nnete bana ba ka ditaba tsena e bile ditaba tse monate ka tsela e kgethehileng ha re ke re duleng re lebeletse e tla ga ke khutla ke tsoletsetsa pale hape ke tla ke le phetela hore na jwale Samuele na mme Hana o la fela mo khudisetsa mola tempeleng a fana ka ena wena ha ene le wena o no tla etsa jwang go thwe mme Hana bana ba ka a tshepahala o ile a tshepahala itse ba khutlela kwana Shilo lekgetlo la bobedi ya ba o fihla bolella mo priester a re ntate ngwanenwa wa ka ha ke qeta ho mo hodisa dilemonyana tse fokolang fela ke a mo tlisa mona ke batla tlo sebeletsa Jehova Modimo ke batla tlo holela ka hare ho ntlo ya thapelo Modimo o utlwile thapelo ya ka thuto ya rona e fella mona bana ba ka Modimo a tla re hlonolofatse ha re etseng thapelo e kwalang ntate Modimo re a leboha a mohau wa hao o tlo phele ka hare ho rona Modimo wa hao o re fele reko la hao Modimo wa ka re bana ba rona ba ntse ba etsetsa dipale ka jeno di ba hodisa morena di ba etse banna le basadi ba ka moso ba tlang ho itshwareletsa le ho rata ba itshwareletse ka wena mme ba o rata hlonolofatsa tshebeletso ena hlonolofatsa le tsohle tse tlang ho etsuwa mona ho tlotlisa lebitso la hao ntate re a leboha lebitsong la Jesu Kriste moloko wa rona amen. Bye bye bana ke tla le bona ka moso ke a leboha.